Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Kepada segenap mahasantri yang kami banggakan, sebelum melanjutkan pengajian kitab Jurumiyah, marilah kita hadiah Fatihah dulu kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW, dan juga kepada segenap masyayikh, para mu'alif kitab. La hadratin Nabi Muhammad SAW wa ala alihi wa sahbihi syekhina wa masyayikhina ajma mu'alif al-kutub allati ta'amana lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan pembahasan yang kemarin, sekarang sampai wa aqsamuhu salah satu. Jadi mulai membahas tentang pembagian kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqsamuhu utawi pira-pira pandumane kalam. Wa aqsamuhu utawi pira-pira pandumane kalam iku salah satun ana telu. Iku salah satun ana telu. Ismun rupane isim, wa fi'lun lan fi'il, wa harfun lan huruf. Ja'a kang teko apa harfun. Ja'a kang teko apa harfun limakna krana nuduhake makna. Limakna krana nuduhake makna. Jadi pembagian dari kalimat itu ada tiga, ada isim, fi'il, dan juga huruf. Jadi kalam dalam bahasa Arab itu biasa disebut kalimah dalam bahasa Indonesia. Makanya ada istilah kalimah isim, kalimah fi'il, dan kalimah huruf. Qaluhu ismun, maknahu utawi maknane isim. Istilahan ing dalem makna istilahe. Istilahan ing dalem makna istilahe iku kalimatun kalimah. Iku kalimatun kalimah dalan kang nuduhake apa kalimah. Dalan kang nuduhake apa kalimah, nuduhake ala maknan ing atase makna. Ala maknan ing atase makna fi nafsiha ing dalem awak dhewene kalimah. Fi nafsiha ing dalem awak dhewene kalimah. Walam taktarin lan khalih ora bebarengan apa kalimah. Walam taktarin lan khalih ora bebarengan apa kalimah. Bebarengan bizamanin kelawan zaman. Bizamanin kelawan zaman. Wat'an ing dalem asal sumelehe. Wat'an ing dalem asal sumelehe. Ka Zaidin kaya lafaz Zaidin. Ka Zaidin kaya lafaz Zaidin. Wa hukmuhu utawi hukume isim. Wa hukmuhu utawi hukume isim iku al-i'rabu mu'rab. Bisa menerima i'rab. Wa ma utawi kalimah. Wa ma utawi kalimah ja'a kang teko apa ma. Ja'a kang teko apa ma minhu saking isim. Minhu saking isim mabniyan khalih rupa mabni. Mabniyan khalih rupa mabni iku fahuwa. Iku fahuwa mongko utawi ma. Iku fahuwa mongko utawi ma iku ala khilafil asli, netepi ing ngatasé nulayani hukum asal. Iku ala khilafil asli, netepi
ing atase nulayani hukum asal. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama dari pembagian kalam itu adalah isim atau bisa disebut dengan kalimat isim. Makna isim menurut istilah itu adalah kalimatun dalat ala ma'nan fi nafsiha walam taktarin bi zamanin waqan kazaidin, yaitu kalimat yang menunjukkan makna dirinya sendiri tanpa disertai dengan zaman. Seperti dicontohkan di sini lafaz zaidun. Jadi ketika ada lafaz zaidun berarti itu menunjukkan makna dirinya sendiri. Ya, makna Zaid itu orangnya bagaimana modelnya. Misalkan Zaid itu orangnya putih, tinggi, ganteng. Nah itu baru dinamakan kalimat isim. Jadi dia menunjukkan makna dirinya sendiri atau kata benda. Itu namanya kalimat isim. Wa hukmuhu al-i'rabu. Jadi hukum asal dari kalimat isim itu adalah mu'rab atau bisa menerima i'rab. Jadi huruf akhirnya itu bisa berubah-ubah. Misalkan lafaz zaidun itu bisa zaidun, bisa zaidan, bisa zaidin. Ya terserah nanti amil yang masuk itu apa. Itu loh. Makanya bisa berubah sesuai dengan amil yang masuk. Itu yang dimaksud dengan mu'rab atau di sini lafaznya al-i'rab. Wa ma ja'a minhu mabniyan fa huwa ala khilafil asli. Ada juga kalimat isim itu yang hukumnya mabni, tidak mu'rab. Jadi tidak bisa menerima tanwin. Seperti contoh Ibrahim, Ibrahimah. Itu tidak bisa Ibrahimin atau Ibrahimun tidak bisa. Sama-sama isimnya tapi dia hukumnya adalah mabni. Fahuwa ala khilafil asli. Sedangkan ada isim yang hukumnya mabni itu tidak sesuai dengan hukum aslinya isim. Karena hukum aslinya isim itu adalah mu'rab. Itu. Qaluhu fi'lun. Maknahu utawi maknane fi'il. Maknahu utawi maknane fi'il lughatan. Ing dalem makna lughate. Lughatan ing dalem makna lughate iku al-hadasu penggawean. Iku al-hadasu penggawean. Kadorbi kaya lafaz ad-dorbi maknane mukul. Kadorbi kaya dene mukul. Wal qatli lan mateni. Wal qatli lan mateni. Wastilahan utawi fi'il ing dalem makna istilahe. Wastilahan utawi fi'il ing dalem makna istilahe iku kalimatun kalimah. Iku kalimatun kalimah. Dalat kang nuduhake apa kalimah. Dalat kang nuduhake apa kalimah, nuduhake ala maknan ing atase makna. Ala maknan ing atase makna fi nafsiha ing dalem awak dhewe kalimah. Fi nafsiha ing dalem awak dhewe kalimah. Muqtarinatan halih bebarengan apa kalimah. Muqtarinatan halih bebarengan apa kalimah. Bebarengan bi ahadil azminati kelawan salah sijine pira-pira zaman. Bi ahadil azminati kelawan salah sijine pira-pira zaman asala sati kang telu wat'an ing dalem asal sumene. Wat'an ing dalem asal sumene. Kemudian sekarang yang dimaksud dengan kalimat fi'il. Menurut bahasa yang namanya fi'il itu adalah al-hadas atau makna pekerjaan, itu adalah fi'il. Seperti contoh memukul ataupun membunuh. Sedangkan fi'il menurut istilah itu adalah kalimat yang menunjukkan makna dirinya sendiri
dan disertai dengan salah satu zaman yang macamnya ada 3. Ada zaman madi atau zaman lampau ataupun zaman hal. Hal itu makna sekarang atau sedang dilakukan, ataupun zaman istiqbal. Zaman istiqbal itu zaman yang akan dilakukan. Jadi zaman ada 3, akan dilakukan, sedang dilakukan, ataupun sudah dilakukan. Itu ada 3 zaman. Jadi menurut istilah kalimah yang menunjukkan makna dirinya sendiri yang disertai dengan salah satu zaman yang jumlahnya ada 3. Akan datang, sedang dilakukan, ataupun sudah dilakukan. Wadzalika utawi mengkono-mengkono kalimatun dalat ala maknan, itu rujuknya. Kalimatun dalat ala maknan fi nafsiha. Iku kakoma kaya lafat koma. Fa innahu mongko temen setuhune koma. Fa innahu mongko temen setuhune koma. Iku kalimatun kalimah. Iku kalimatun kalimah. Dalat kang nuduhake apa kalimah. Dalat kang nuduhake apa kalimah. Nuduhake ala maknan ing atase makna. Ala maknan ing atase makna. Fi nafsiha ing dalem awak dhewe ne kalimah. Fi nafsiha ing dalem awak dhewe ne kalimah. Wa huwa utawi maknan fi nafsiha. Wa huwa utawi maknan fi nafsiha iku al-qiyamu makna ngadeg. Iku al-qiyamu makna ngadeg. Waktaronat lan bebarengan apa kalimah. Bebarengan di zamanil madhi kelawan zaman madhi. Bi zamanil madhi kelawan zaman madhi. Wa yadribu lan lafat yadribu. Wa yadribu lan lafat yadribu. Fa innahu mongko temen setuhune yadribu. Fa innahu mongko temen setuhune yadribu iku kalimatun kalimah. Iku kalimatun kalimah dalat kang nuduhake apa kalimah. Dalat kang nuduhake apa kalimah. Nuduhake ala maknan ing atase makna. Ala maknan ing atase makna. Fi nafsiha ing dalem awak dhewe ne kalimah. Fi nafsiha ing dalem awak dhewe ne kalimah. Wa huwa utawi maknan fi nafsiha. Wa huwa utawi maknan fi nafsiha iku ad-darbu makna mukul. Iku ad-darbu makna mukul. Waqtaronat lan bebarengan apa kalimah. Waqtaronat lan bebarengan apa kalimah. Bebarengan bi zamanil hali kelawan zaman hal. Bi zamanil hali kelawan zaman hal. Wal istiqbali utawa zaman istiqbal. Wawu bimakna au. Wal istiqbali utawa zaman istiqbal. Wa idrib lan lafat idrib. Wa idrib lan lafat idrib. Fa innahu mongko temen setuhune idrib. Fa innahu mongko temen setuhune idrib iku kalimatun kalimah. Dalat kang nuduhake apa kalimah. Dalat kang nuduhake apa kalimah ala maknan ing atase makna. Ala maknan ing atase makna fi nafsiha ing dalem awak dhewe ne kalimah. Fi nafsiha ing dalem awak dhewe ne kalimah. Wa huwa utawi maknan fi nafsiha. Wa huwa utawi maknan fi nafsiha iku ad-darbu makna mukul. Iku ad-darbu makna mukul.
Waktaronat lan bebarengan apa kalimah. Waktaronat lan bebarengan apa kalimah bizamanil hali kelawan zaman hal. Bizamanil hali kelawan zaman hal. Sekarang penjelasan dari fiil atau contoh dari fiil sendiri itu di sini disebutkan wadzalika kaqoma fa innahu kalimatun dalat ala ma'nan fi nafsiha wa huwa al-qiyam. Di sini contohnya adalah koma. Koma itu adalah kalimat yang menunjukkan makna dirinya sendiri, yaitu lafaz al-qiyam atau mempunyai makna al-qiyam. Koma itu kan maknanya wis ngadeg sapa lanang siji. Berarti dalam lafaz koma itu terdapat makna al-qiyam. Qiyam itu artinya berdiri. Juga bersamaan dengan zaman madhi. Berarti lafaz koma itu artinya adalah wis ngadeg sapa lanang siji atau laki-laki sudah berdiri. Berarti kan zamannya sudah lampau atau zaman mati. Itu contoh yang pertama. Kemudian ada lafaz yadribu. Yadribu juga sama, dia menunjukkan mana dirinya sendiri, yaitu menunjukkan makna darbu atau memukul. Kemudian bersamaan juga dengan zaman. Kalau dalam fi'il mudhari' itu ada dua zaman. Ada zaman hal, ada zaman istiqbal. Kalau zaman hal itu berarti sedang dilakukan. Misalkan yadribu zaidun, berarti bisa diartikan sebagai Zaid sedang memukul. Bisa juga diartikan Zaid akan memukul. Jadi itu memilih salah satu antara zaman hal atau zaman istiqbal. Hal itu sedang dilakukan, kalau istiqbal akan dilakukan. Kemudian ada lagi contoh idrib. Nah, idrib itu juga sama, menunjukkan makna darbu. Tapi kalau idrib itu disebut dengan fi'il amar atau kata perintah. Dalam fi'il amar itu ada zamannya, yaitu zaman hal atau sedang dilakukan. Berarti yang namanya perintah itu harus segera dilaksanakan. Misalkan, ayo segera mengumpulkan tugas, nah, maka tugasnya harus segera dilaksanakan. Atau bahkan seketika itu juga dilaksanakan karena menyimpan makna hal. Wa hukmuhu utawi hukume fi'il iku al-bina'u mabni. Wa hukmuhu utawi hukume fi'il iku al-bina'u mabni. Wa ma utawi kalimah ja'a kang teka apa ma. Ja'a kang teka apa ma minhu saking fi'il. Minhu saking fi'il mu'raban halih mu'rab, bisa menerima i'rab. Iku fa huwa mongko utawi ma iku fa huwa mongko utawi ma iku ala khilafil asli, netepi ing atase nulayani hukum asal. Iku ala khilafil asli, netepi ing atase nulayani hukum asal. Jadi hukumnya kalimat fi'il itu adalah mabni. Mabni itu tidak bisa berubah-berubah. Misalkan lafaz fa'ala, selamanya ya fa'ala. Gitu loh. If'il ya if'il, idrib ya idrib, doroba ya doroba. Jadi tidak bisa seperti hanya isim. Kalau isim bisa berubah-ubah gitu. Tergantung amil yang masuk. Tapi kalau fi'il itu hukumnya mabni, berarti hukumnya tetap. Tapi ada juga fi'il yang di situ hukumnya mu'rab, yang mana di sini dianggap bahwa ala khilafil asli. Jadi ketika ada fi'il yang mu'rab, berarti dia sudah tidak sesuai dengan hukum aslinya fi'il, karena hukum aslinya fi'il adalah mabni gitu loh. Dan contohnya itu adalah ada pada fi'il mudhari' saja. Fi'il mati nggak bisa, fi'il amar juga nggak bisa dihukumi mu'rab. Cuman hanya ada satu, yaitu fi'il mudhari'.
Mudhari itu yadribu bisa. Ada juga ketika dimasuki dengan misalkan amil jazm atau amil nasab. Yadribu dimasuki amil jazm lam misalkan menjadi lam yadrib. Misalkan fi'il mudhari yang dimasuki amil nasab an menjadi contoh ayat riba. Nah, maka itu dihukumi fi'il yang mu'rab. Itu hanya ada pada fi'il mudhari. Qaluhu harfun famaknahu mongko utawi maknane harfun. Famaknahu mongko utawi maknane harfun lughatan ing dalem makna bahasa iku atarafu pinggir. Iku atarafu pinggir. Bi fathir ra'i kelawan nganggo fathai ra. Berarti atarafu. Bi fathir ra'i kelawan nganggo fathai ra. Wa amma maknahu lan anapun utawi maknane harfu istilahan ing dalem makna istilahe iku fahuwa mongko utawi harfu iku kalimatun kalimah dalat kang nuduhake apa kalimah dalat kang nuduhake apa kalimah ala maknan ing atase makna ala maknan ing atase makna fi ghairiha ing dalem liyane kalimah fi ghairiha ing dalem liyane kalimah walam taktarin lan ora bebarengan apa kalimah walam taktarin lan ora bebarengan apa kalimah bebarengan bizamanin kelawan zaman bizamanin kelawan zaman ka min kaya lafat min bikasril mimi kelawan kasroe mim bikasril mimi kelawan kasroe mim fa inna mongko temen setuhune min fa inna mongko temen setuhune min iku kalimatun kalimah dalat kang nuduhake apa kalimah dalam kang nuduhake apa kalimah ala maknan ing atase makna fi ghairiha ing dalem liyane kalimah wa huwa utawi makna iku al-ibtida'u kawitan iku al-ibtida'u kawitan atau makna kawitan masalan kelawan umpamane masalah kelawan umpamane. Jadi yang namanya kalimah huruf secara bahasa itu adalah at-tarafu. Harfun dan tarafun itu artinya sama. Taraf itu artinya pinggir. Secara bahasa sama. Cuman dalam pengertian istilah yang namanya kalimah huruf itu adalah kalimat yang menunjukkan makna selainnya. Jadi bukan menunjukkan makna dirinya, tapi menunjukkan makna selainnya dan juga tidak disertai dengan zaman. Kalau di sini dicontohkan min, lafadz min, misalkan lafadz min madrasah, gitu ya. Min madrasatin saking madrasah. Lah, min di situ tidak bisa menunjukkan makna dirinya, dalam arti tidak bisa untuk difahami ketika hanya min saja. Tapi ketika sudah digabung dengan kalimat yang lain, maka min itu bisa difahami. Misalkan min diartikan sebagai makna ibtida. Misalkan minal madrasati ilal baiti, mulai dari madrasah sampai rumah. Jadi min di situ bisa menunjukkan arti mulai, gitu. Makanya min itu tidak bisa menunjukkan makna dirinya sendiri. Dia bisa mempunyai makna ketika disertai dengan kalimat yang lain. Kalau hanya sendiri dia tidak mempunyai arti, gitu loh. Walaupun makna dari min itu adalah misalnya saking, tapi itu kan tidak bisa untuk difahami tanpa digandengkan dengan kalimat yang lain. Wahada
Wa hadza utawi iki al-ibtida, wa hadza utawi iki al-ibtida iku la yufhamu ora kena den paham apa hadza. Iku la yufhamu ora kena den paham apa hadza minha saking min illa bindimamiha kejaba kelawan dadi kumpule min illa bindimamiha kejaba kelawan dadi kumpule min ila ghairiha maring liyane min ila ghairiha maring liyane min wa hukmuhu utawi hukume huruf wa hukmuhu utawi hukume huruf iku albina'u mabni iku albina'u mabni. Maka tadi sudah saya sebutkan bahwa min itu tidak bisa kita pahami kecuali berkumpul dengan kalimat yang lain. Sedangkan hukum dari kalimat huruf sendiri itu adalah albina' atau mabni. Qauluhu ja'a li makna aimudia tegese dan cetak apa huruf. Aimudia tegese dan cetak apa huruf liyadullah supaya nuduhake apa huruf. Liyadullah supaya nuduhake apa huruf alal makna ing atase makna. Alal makna ing atase makna kamin kaya lafaz min. Fa innaha mongko temen setuhune min iku tadullu nuduhake apa min iku tadullu nuduhake apa min alal makna ing atase makna wa huwa utawi makna iku al-ibtida'u makna kawitan iku al-ibtida'u makna kawitan. Jadi yang dimaksud dengan ja'ali makna itu memang adanya kalimat huruf tersebut dicetak sudah mempunyai arti. Min itu mempunyai arti mulai dari. Nah, itu yang dimaksud ja'a li makna. Demikian yang dapat kami sampaikan. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang lebihnya mohon maaf. Walaupun minkum. Assalamualaikum warahmatullahi